Hola amigos, ¿cómo están? Espero que todos estén bien. ¿Sabían que ITZY de Super Junior y J-Hope de BTS tienen una relación especial? Bueno, para decir mejor, ITZY de Super Junior y los padres de J-Hope tienen una relación especial. Este simpático episodio se transmitió en 2019 en un programa llamado Now in Brothers, cuando los integrantes de Super Junior eran los invitados. Les informo para que vean hasta el final para ver cómo la amistad de ellos ha afectado a J-Hope con un final muy bonito. Vamos a ver el video. 어떤 아저씨분이 오셔서 이특 씨죠? 그러는 거 같아서 아 우리 아들도 연예인인데 J-Hope 아빠입니다. 그러신 거예요. 저희가 슈퍼주니어 형도 너무 좋아하고 더 착하게 착실하게 열심히 활동해 주세요. 이렇게 말씀해 주시네. 확실해? 며칠 뒤에 밑에서 어머 이득 씨 안녕하세요. 또 운동하러 오셨구나. 어머 운동하시고 너무 보기 좋아요. 이렇게 하시는 거야. 그래서 나 호비 엄마. 나 호비 엄마. 어머 이득 씨 그래. 이득 씨 안녕하세요. 누구시죠? 나 호비 이모. 호비 이모. ITZY se hizo amigo con los padres de J-Hope, incluso se dieron los números de contactos, ya que los padres de J-Hope querían invitar a ITZY para cenar juntos. Lo gracioso es que ITZY no tiene el número de J-Hope, pero sí tenía los de sus padres. Y aquí podemos ver cómo la relación de ellos ha dado una buena influencia a J-Hope. En el show del premio Asia 2018, ITZY fue uno de los anfitriones. BTS ganó el de Sang, y como que era una grabación en vivo, no hubo suficiente tiempo para que todos los integrantes daran un discurso. ITZY notó que J-Hope no ha podido hablar por falta de tiempo. Por eso, ITZY nombra a J-Hope para que pueda dar un discurso. Después de hablar, J-Hope agradece a él y ITZY le responde que conoce muy bien a sus padres. J-Hope, un mensaje, por favor. ¡Sí, amigo! 슈퍼주니어 선생님, 정말 감사합니다. 형, 감사해요. 아버님이랑 친해요. Ahora sabemos de dónde sacó J-Hope esa personalidad tan hermosa. Si les han gustado este video, ¿qué tal ver otro sobre las canciones compuestas por Bang Si-Hyuk de Big Hit antes y después de BTS? Antes de terminar el video, quería saludar a mis suscriptoras y decirles muchas gracias por el apoyo. Espero verlas aquí por mucho tiempo. Aquí se termina el video de hoy. Muchas gracias por verlo y nos vemos pronto. Cuídense y chaucito.